eJerusalem xa bafika abantu abanamazokuthetha bona bathi mfama sukumoya lona ithi andinamntu othi amanzi tathe agxothagxothwe andiphose kutanqi khona ukuthanda singomama sikhonza sawukhaya ngasekhawathi siyasifumana phayana sikhangela abantakwethu sikhangela odadewethu sikhangela nomama bethu bakhona omama bethu esasifudula sihamba nabantu elindele asisababoni ngale mini yanamhlanje mhlawumbi bantandezelekile sizibe zithile emizimleni ngenye ixesha babazelekile ngenxa yokokuba abantwana bethu belixesha lokuthandaza kwethu ajike basizilwanyana kodwa namhlanje aphuma ukusekela amazwi athile athetha ngenceba athi yafunyana kaDavide yasenzela sikhangela abantu abafuna loo nceba ngale mini yanamhlanje abathi khange ndilale endlini nami kusandihleli ngenxa yezinto ezenzekayo apha emhlabeni ngoba singomama asihlali
banceba ngalibini namhlanje ngoba kaloku yesiphila siyabenzela abantu bakinayo ngibona kuye sipheshelezela inqoba esenzela nokokuba ngaba unentshebe ezingakanani simbona kumama apha owayenengxaki engabafumana abantwana umama wayenethi noba uhleli phakathi komzezibos umama bangumane nakubena abantwana kodwa bangunamama ethile izwi noba liyathetha phendile kuthiwa kandikhuphe nalantana umama ke ngoku lomini ngale mina namhlanje singomama okokuba ngaba abantu abafuna ukwenzela iceba basilandele abheke kule ndawo sikhonza uyo khona ukuze uthixo azokwazi ubenzela inceba siyacenga xa senjenje bekunani sicenga umzi wasesamora siyalibona ilizwe lethu okokuba liphethukile siyazibona izinto okokuba sisazihambeli ngendlela efanelekileyo kodwa ngoku simapha singomama ngoba sinegunya ngoba yinyanga yethu lena simbonele ngomabazali abasilandele Izani kum nina babuleleka yomithwalo ngoba mneda kunini nimncede ngoba uThixo uyacela izani kum